Kitab Mazmur pasal 80. Kepada pemimpin Koor dengan nada bunga bakung perjanjian. Salah satu nyanyian pujian Asaf. Ya gembala Israel, dengarkanlah kami. Engkau telah memimpin umat Yusuf seperti domba. Engkau bertahta selaku raja di atas malaikat kerub. Biarlah kami melihat engkau. Ya gembala Israel, tunjukkanlah kebesaranmu kepada Efraim, Benyamin, dan Manasye. Datanglah dan selamatkan kami. Ya Allah, terimalah kami kembali. Tersenyumlah kepada kami dan selamatkanlah kami. Tuhan Allah yang Maha Kuasa, kapan engkau mendengarkan doa kami? Berapa lama engkau marah kepada kami? Sebagai ganti makanan dan minuman, engkau memberikan air mata kepada umatmu. Engkau membuat kami menjadi sasaran kebencian setiap orang. Musuh kami menertawakan kami. Ya Allah yang Maha Kuasa, terimalah kami kembali. Tersenyumlah kepada kami dan selamatkanlah kami. Ketika engkau membawa kami keluar dari Mesir, kami adalah seperti pohon anggurmu yang khusus. Engkau mengusir bangsa-bangsa asing meninggalkan negeri ini dan menanam pohon anggur itu di sini. Engkau telah menyediakan tanah untuk pohon anggur. Akar-akarnya bertumbuh dengan kuat dan berkembang ke seluruh negeri. Itu menutupi gunung-gunung dan daun-daunnya, bahkan menaungi pohon cedar yang besar. Cabang-cabangnya berkembang sampai ke laut tengah. Pucuk-pucuknya menjalar sampai ke sungai Efrat. Ya Allah, mengapa engkau meruntuhkan pagar yang melindungi kebun anggurmu? Sekarang setiap orang yang lewat memetik buahnya. Babi liar datang dan menginjak-injaknya. Binatang buas datang dan memakan daun-daunnya. Ya Allah yang Maha Kuasa, datanglah kembali. Pandanglah dari surga kebun anggurmu dan lindungilah itu. Ya Allah, lihatlah kebun anggur yang engkau tanam dengan tanganmu sendiri. Lihatlah tanaman muda yang engkau buat tumbuh. Musuh kami telah memotong dan membakarnya. Tunjukkanlah kepada mereka betapa marahnya engkau dan binasakanlah mereka. Ulurkanlah tanganmu dan tolonglah orang yang ada di sebelah kananmu. Ulurkanlah tanganmu kepada orang yang telah kau angkat. Kami tidak akan pernah meninggalkan engkau. Biarlah kami hidup dan kami akan menyembah engkau. Tuhan Allah yang Maha Kuasa, terimalah kami kembali. Tersenyumlah kepada kami dan selamatkanlah kami.